Dia so mo cari tu orang pake daster, kong ada robek sadiki, dia isi depe jari, kong dia rabe bagini. Kalo cuaca mendung ujang, jang iko pa cuaca. Iya, jang iko. Jang iko. Kalo ini cerah, iko pa cuaca. Ah, so musti itu, Tin. Iya. Kadang-kadang dorang bilang, "Oh, kiapa dong ngana so terbawa cuaca kwa?" Ih. Kiapa cuaca kwa? Iya, ada untuk orang terbawa cuaca. Ayo. Apa? Di saat cuaca dingin, dia pake jaket. Jaket, no? Dia pake mantel. Dia pake selimut kalau mo tidor. Iyo. Tapi ada yang lain terbawa cuaca. Di saat dia turun hujan, depe air mata lagi turun mengalir. Segala. Kalau panas dang, paling Kalau panas dia marah-marah. Karena hati panas, pikiran panas. Jadi ada orang dia menyesuaikan dengan cuaca. Iyo, paling emak-emak pake daster robek. Ya, nda kan tukang baku sedu. Ada bilang daster robek. Iya, iya. Tong bacarita dulu pa ngana. Kita kan dulu tahun 97 sampe 2005 kita tinggal di perumahan Pertamina. Toh? Yang di Winangun situ, yang di lorong apa, Apolos dang. Iya, iya. Kong kita baku sebelah deng tu Ibu Alce dia. Kong torang kan ibu-ibu kalau pagi-pagi maso tit, tit, tit. Tong so mo kaluar deng daster. Utu ini Ibu Alce ini, dia so mo cari tu orang pake daster, kong ada robek sadiki, dia isi depe jari, kong dia rabe bagini. Kita pernah, Utu. Kita kan nyanda sangka. Dia bawa pura bawa lia pa maso bagini, dia so isi depe jari bagini, kong dia rabe tu daster. Iyo, dia suka skali. Kong ada beberapa ibu yang jadi korban. Baru mo marah, iya tu, satu kompleks. Cuma rasa lucu, no? Cuma terpaksa lari pi baganti.